O svim fudbalskim aktualnostima razgovarat ćemo sa vršiocem dužnosti generalnog sekretara fudbalskog kluba Crvena zvezda, doktorom Zvezdanom Terzićem. Najpre ona najsvežija tema, epilog 147. večitog derbija iz vašeg ugla. Pa dobro, nije prijatno sigurno kada veliki klub kao što je Crvena zvezda izgubi utakmicu od bilo koga, pogotovo nije prijatno kada izgubi od najvećeg rivala, od Partizana. Međutim, desilo se što se desilo, pobedio je srećniji i spretniji tim, mi se okrećemo nastavku prvenstva, u subotu dolazi Donji Srem, život ide dalje. Trka će trajati, još ima 6 kola jesenjeg dela prvenstva i 15 na proleće, još je mnogo bodova u igri, 63 boda, bez obzira što su, vidim, mnogi već proglasili Partizan za šampiona, vreme ispred nas će pokazati da je to baš tako. Partizan je sada na +4 uz utakmicu manje protiv OFK Beograda. Mnogi su već upisali i ta 3 boda crno-belima, tako da pretpostavljaju da bi večiti rival mogao da pobegne na ogromnih 7 bodova razlike. Pa iako pobegne 7 bodova razlike, dešavalo se u prethodnom periodu da se sustizala i ta bodovna razlika. Kažem, 63 boda je još u igri, sigurno da će biti još gubitka bodova i na našoj i njihovoj strani. Crvena zvezda, bez obzira u kakvom bodovnom zaostatku bilo, u kakvoj situaciji bila, nikad ne sme da odustane od borbe za titulu. Tako da i ovom prilikom, bez obzira na sve, Crvena zvezda će uraditi sve da zadrži titulu u svojoj vitrini. Sa 16 godina, 9 meseci i 25 dana na večitom derbiju Luka Jović postao je najmlađi igrač u istoriji ovih susreta. Srpski Falcao imao je i 200% šanse, čak i onu treću u drugom poluvremenu. Mnogi su ga, rekao bih, možda čak i nepravedno mnogo okrivili, s obzirom da se radi o izuzetno mladom fudbaleru. Pa ne bi se ja bavio sa tim statistikama, godinama, rekordima, 16 godina i 9 meseci i tako dalje. Luka Jović je igrao zato što je trener Latović procenio da on u ovom momentu može donese rezultat. Luka Jović jeste promašio 200% šanse i da ih je iskoristio, vjerojatno bi ishod derbija bio drugačiji. Međutim, Luka Jović je i u ovoj utakmici, ko zna da gleda fudbal, pokazao ekstra klasu. On je svojim kretanjem isprovocirao svoje saigrače, dobio onako kvalitetne lopte, vjerojatno da je bio neki drugi igrač ne bi ni ušao u te šanse. On je i svojom drskošću i ponašanjem na terenu i kvalitetnim pasovima, kretanjem pokazao da se radi o biseru ne samo srpskog nego i evropskog fudbala. Žao mi je što nije iskoristio te šanse, ne bih voleo da se to odrazi na njegovo samopouzdanje, ali Crvena zvezda će istrajati u forsiranju svojih mladih igrača, kako Luka Jovića, tako i golmana Rajkovića, i Ristića, i Avramovskog, i Vuleta Jovanovića, i Marka Grujića i svih ostalih. Oni su stvarno nešto što vraća veru da Crvenoj zvezdi prestoje lepše godine koje su pred nama. Luka Jović je povodom tih promašaja izjavio da nije spavao zbog promašenih zicera, da ga je to dosta teško pogodilo, ali da će iz svega izaći jači i čvršći. Pa to je sad pitanje njegovog mentaliteta i karaktera. Posle utakmice smo i predsjednik kluba Toza Milović i ja i kompletno rukovodstvo otišli u slačionicu kod igrača, čestitali im na hrabroj i odgovornoj igri protiv Partizana, ohrabrili, glava gore, popričali sa Lukom Jovićem, sigurno da je njemu najteže jer on sa svojih 16,5 godina vjerojatno na jedan potpuno drugačiji način podnosi te promašene šanse i taj pritisak javnosti, ali tu smo svi zajedno mu pomognemo. Pre svega šef stručnog štaba Lalatović, saigrači njegovi, pogotovo ovi iskusni, pa i na kraju svi mi ostali iz rukovodstva kluba. Kako gledate na podatak da je Zvezda igrala u možda i najmlađem sastavu u istoriji derbija, da je recimo iskusni Saša Ilica 37 godina stariji od Jovića i Rajkovića zajedno?
Ja sam čvrsto uveren i ubeđen da je Crvena zvezda na dobrom putu da oformi jedan tim na koji će čitava zvezdaška javnost biti ponosna. Nije cilj ovog rukovodstva Crvene zvezde da osvojimo još jednu titulu sa isluženim legionarima, nego je cilj da u narednih 2-3 godine na Marakanu dolaze najveći klubovi Evrope kao što su Chelsea, Manchester ili Juventus u utakmicama Lige šampiona. To je naš cilj. Crvena zvezda ima potencijal, ima kapacitet i mislim da moramo ostati dosledni forsiranju igrača iz naše omladinske škole, pogotovo ovako talentovane generacije, i mislim da ćemo, iako ne uzmemo titul ove godine, u naredne 2-3 godine dovoditi najveće klubove Evrope ovde u Ligi šampiona. Ne kažem da ćemo se odreći borbe za titul, bez obzira na mladost ove ekipe, bez obzira na bodovnu razliku koju je Partizan već stekao, ali ne smemo gledati samo šta se dešava danas i sutra, moramo gledati malo dugoročnije, da nam se ne bi dešavale stvari kao što su se desile u maju ove godine kada smo osvojili titulu, a ostali smo bez licence. Kako ste zadovoljni debijem Bosančića s ove strane Topčiderskog brda protiv nekadašnjeg kluba? Bosančić je odigrao izuzetno dobru utakmicu, pogotovo prvo poluvreme. Iznenadio nas je, znači bio je onaj mozak ekipe, glavni kreator. Iznenadio me agresivnom igrom, odgovornom igrom u defanzivi. Napadao je tu posljednju liniju Partizanove odbrane. Evidentno je da još uvek nije spreman 90 minuta da igra u tom ritmu i onog momenta kada je počeo da pada, na to je bio negde 60. minut utakmice, počeo da pada i igra Crvene zvezde. Mislim da će vremenom i posle dobrih zimskih priprema Bosančić biti pravo pojačanje. Imao je i onu sjajnu asistenciju prilikom druge 100% šanse za Jovića. Pa, pokazao je svojim potezima zašto je doveden ovdje. Što se tiče suđenja glavnog arbitra Mažića, pretpostavljam da nemate zamerke ovoga puta. Izvanredno je sudio, stvarno je pokazao i znanje i autoritet, sve vreme držao kontrolu nad igrom, a mislim da su i igrači Crvene zvezde i Partizana svojim ponašanjem i svojim pristupom mu olakšali ceo posao. Kako ste vi kao bivši fudbaler videli razloge zbog čega je Zvezda drastično pala u drugom poluvremenu, odnosno pre svega posle 59. minuta? Pa ne bih se mnogo upuštao u taj stručni deo, to bi prepustio treneru Vulatoviću i njegovom stručnom štabu. Ne verujem da je fizička sprema razlog. Pre svega mislim da je možda neki psihološki pritisak zbog onih promašenih šansi i sam strah od uspeha doprineo da se možda malo povučemo previše svom golu, a i Partizan je iznenadio, prvi put je Partizan počeo preskači igru, da igraju dugim loptama na Škuletića i mislim da naša zadnja linija nije imala prava rešenja za robustnog centarfora i iz tih otpadaka mnogo su se i dešavale te polušanse i na kraju krajeva i taj faul koji Lazić napravio nad Lazovićem. Nekadašnji igrač Crvene zvezde u mlađim kategorijama Drinčić ponovo je bio koban po Crvenu zvezdu i to opet iz slobodnog udarca. Da li je po vašem mišljenju mladi, super talentovani Predrag Rajković u toj situaciji možda mogao bolje da reaguje? Pa znate kako, sigurno da je Rajković mogao bolje da reaguje, ali je sigurno i da je pre toga u mnogo situacija vanserijski reagovao golman Rajković. I sigurno da je Rajković golman kakvog Srbija odavno nije imala. Pred njim je fenomenalna karijera i sigurno da mu nije lako zbog tog primljenog gola. Moramo svi stati iza njega jer kažem, on je nešto što se rađa veoma retko na ovim prostorima. On je golman koji toliko dobro čita igru, razume igru, izvanredan refleks, jedan pametan momak, pun samopouzdanja i ne bih volio da ovaj primljeni gol utiče na njegovo samopouzdanje. On je biser i moramo svi stati iza njega. Upravo tako, osim te situacije, veoma siguran je bio u toku svih ostalih 90 minuta. Kako objašnjavate čak 6 velikih šansi u kojima se našao iskusni Škuletić? Da li je to sve vezano sa upravo iskustvom, odnosno s onim o čemu smo govorili na početku razgovora? Pa dobro, Škuletić je igrač koji pravi razliku u ovoj našoj ligi. Robustan centarfor, prava devetka kakvih nema mnogo
i sigurno da smo i očekivali da će od njega da preti možda i najveća opasnost posle Drinčića i Drinčićevih prekida. Drinčić je sigurno igrač od koga je pretila najveća opasnost, to se videlo po izjavama i trenera Latovića i naših igrača, jer stvarno je način na koji on izvodi prekide abnormalan. Njemu je svaki korner pola gola, loptom tako propada, tako krivuda, da smo se s pravom toga pribojavali. Međutim, Partizan ima 4-5 iskusnih igrača, Drinčića, Lazovića, Vulićevića, Škuletića, Goma, Lukača, koji stvarno prave razliku. Partizan je sačuvao tim iz prošle godine, znači nijedan igrač nije napustio Partizan i oni imaju jedan tim koji je uigran, iskusan. Evo, sami ste rekli da je prosek Partizanove ekipe 28,5 godina. I sigurno da oni znaju da igraju na rezultat. Nije slučajno da je Partizan u nekoliko utakmica gubio, ali je sačuvao jednu mirnoću i uspeo da preokrene rezultat. To je učinio pre svega svojim i kvalitetom, ali i iskustvom i mirnoćom. Međutim, kažem, prvenstvo je dugo, verujemo u mladost Crvene zvezde, verujemo u ove mlade igrače, verujemo u trenera Latovića i sigurno je da dugoročno gledano Crvena zvezda ima mnogo više čemu da se nada i raduje nego Partizan. Doktor Terziću, nedavno su vas suspendovali ovih 6 meseci zbog događanja u Kruševcu. Kako gledate na tu kaznu i koji je vaš komentar? I naravno, kad je u pitanju Tomislav Karadžić, nedavno je stav Crvene zvezde bio u saopštenju da je on kriv praktično za 4 zvezdine titule manje i za 50 miliona evra manjka u kasi. Pa, prvo, što se tiče te kazne, rekao sam da me ne dotiču odluke Karadžićevih organa, tako da ih neću ni komentarisati. Što se tiče tog saopštenja gde je pomenut Karadžić da je on kriv za 50 miliona eura duga Crvene zvezde, naravno da mnogo krivaca ima, a kroz to saopštenje je pomenut i Karadžić. Mislim da je to bila više reakcija Crvene zvezde na njegovu nekorektnu izjavu da nije bilo mene, Crvena zvezda bi bila 3. ligu. Mislim da je to bila jedna reakcija Crvene zvezde gde mu je rečeno ćuti, bolje da ne progovaramo mi i da ne iznosimo naše viđenje čitave situacije. Tako da bolje mu da ne progovara ništa. Mnogi vam u medijima zameraju taj odnos sa Karadžićem po sistemu toplo-hladno. Možete li iz vašeg ugla prokomentarišiti to? Ne bih volao da lični odnos moj i Karadžićev se dovodi na teren odnosa Crvene zvezde i Karadžića. Crvena zvezda je nezadovoljna načinom na koji Karadžić vodi Fudbalski savez Srbije i to mu je otvoreno stavilo do znanja još 2008. godine kad nije glasala za njega. A otvoren sukob traje još od 2009. ili 2010. godine, od kada Crvena zvezda mu jasno šalje poruku da ne može mirno voditi Fudbalski savez Srbije na način kako je zamislio, jer što je i normalno, ako nemate podršku jednog velikog kluba kao što je Crvena zvezda i pokušavate da je svedete samo na jedan od 2600 klubova, naravno da takav bahat i osion stav iritira. Tako da Crvena zvezda je nezadovoljna. Prošle godine se izdešavalo to što se izdešavalo, sad se ne ponavljam, sa tim kašnjenjem utakmica, sa reakcijom publike, klubova, njegovom ostavkom. On nije podneo ostavku kao što se zna i Crvena zvezda je rekla da će nastaviti akciju koja je započela prošle godine zbog nepoštovanja dogovora koje je rukovodstvo Crvene zvezde imalo sa Karadžićem, u kojima ja nisam učestvovao sa strane Crvene zvezde, ali biće što će biti. Crvena zvezda je ozbiljan klub, podeljene su uloge unutar rukovodstva, zna se ko šta radi, pa ima i neko ko se bavi sa Tomislavom Karadžićem.
I sad kad smo već kod te teme, 15. oktobra istekao onaj jednomesečni ultimatum Crvene zvezde Tomislavu Karadžiću. Posle sednice upravnog odbora rečeno je da sledi, ukoliko se on ne podnese ostavku i ne raspiše izbore na svim nivoima, da sledi druga faza borbe protiv zvaničnog predsjednika Fudbalskog saveza Srbije. Dakle, već kasnite 5 dana. Da li se nešto planira? To je vaša pogrešna percepcija da mi kasnimo 5 dana. Mi ne kasnimo ništa. Šta podrazumeva ta druga faza i kada će početi? Pa druga faza je već počela da se sprovodi. Naravno da nije za javnost svi koraci koje čini Crvena zvezda. Malo pre sam rekao da su podeljene uloge unutar rukovodstva Crvene zvezde. Postoje ljudi i strukture koji se bave Tomislavom Karadžićem i ne kasnimo mi 5 dana. Da li možda možete da otkrijete ko je kandidat Crvene zvezde za novog predsjednika? I to je bilo reći da će se saopštiti. Crvena zvezda će imati kandidata za predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, ali u ovom momentu ne bih iznosio naše personalne rešenja. Da li imate neki recept za izlaz iz ove velike finansijske krize Fudbalskog kluba Crvena zvezda i šta će biti sa tom sistematizacijom radnih mesta koja se već dugo spominje? Sistematizacija je završena, urađena je. Na prvoj sednici upravnog odbora bit će usvojena. Što se tiče izlaska iz finansijske krize, završili smo strategiju stabilizacije i razvoja Fudbalskog kluba Crvena zvezda koja je prošla za sada i određene institucije, kako sekcija veterana, tako nadzornog odbora, upravnog odbora i tako dalje, a usvojit ćemo je definitivno na skupštini kluba. Imamo jasnu viziju kako da stabilizujemo klub, kako da izađemo iz ove krize i treba dosta stvari sistemski da se promeni, ali sam optimista i biće Crvena zvezda ponovo velika. Doktor Terziću, u medijima se spominje i vaša izjava o nekoj novoj funkciji generalnog direktora Crvene zvezde. Možete li da objasnite za gledalce SOS kanala šta bi ta funkcija podrazumevala i ako sam dobro shvatio, vi biste se kandidovali za to? Pa ne bi se ja kandidovao, nego jednostavno u nekim razgovorima kako da Crvena zvezda funkcioniše na jedan efikasniji i operativniji način nego do sada, došlo se do zaključka da treba u sklopu te sistematizacije i određenih statutarnih izmena dobiti generalnog direktora umjesto generalnog sekretara i sportskog direktora gdje su ranije bile podeljene uloge. Tako da je to za sada samo jedan od predloga, ali treba promeniti statut na skupštini da bi zaživjela ta uloga generalnog direktora i velika verovatnoća postoji da to tako pošto je u tom smeru posle određenih konsultacija i razgovora te stvari su dogovorene, verovatno će Crvena zvezda dobiti funkciju generalnog direktora. Što se tiče funkcije predsjednika? Pa i tu smo obavili određene razgovore, nismo definisali još neke stvari, ali mnoge stvari će se iskristalisati na Narodnoj skupštini, kao i do 10. decembra kada su raspisani izbori za predsjednika Crvene zvezde. Sad, moram da vas pitam ponovo vezano za ove zle jezike. Znate i sami, siguran sam da čitate medije, da pratite šta se sve dešava, mnogi vas optužuju da postoji neki sukob interesa, da ste u isto vreme još s dužnosti generalnog sekretara Crvene zvezde, predsjednik zajednice superligaša, pa čak tvrde i da i dalje imate iz senke funkciju u OFK Beogradu. Funkciju OFK Beogradu iz senke nemam nikakvu. Ja sam tamo podneo ostavku na mjesto predsjednika fudbalskog kluba OFK Beograd. Funkciju imam na mjesto predsjednika zajednice superligaša još uvek, ali ne postoji sukob interesa zato što zajednicu klubova Superlige čine 16 klubova i neko od nas 16 koji vode klubove treba da vode klubove, treba da vode zajednicu. Jedno je sigurno to da ću napustiti zbog obaveza koje imam u Crvenoj zvezdi i to sam najavio još pre 2 meseca. Sigurno ću napustiti poziciju predsjednika zajednice superligaša i preneću ovlašćenja na nekog od moja 2 potpredsjednika do izbora novog predsjednika zajednice superligaša. Tako da, evo sad vam otkrivam, definitivno napustit ću mjesto predsjednika zajednice superligaša, a ovdje u Crvenoj zvezdi, eto, obavljam funkciju generalnog sekretara do izbora
koji su na redu 10. decembra, kada će biti skupština koja će prethoditi tim izborima, kada će vjerojatno doći do određenih statutarnih promjena i izmene sistematizacije ključnih funkcija unutar kluba. Kako ste vidjeli ovaj skandalozan prekid utakmice između Srbije i Albanije, neki vaš komentar i šta očekujete kao epilog kazni za Fudbalski savez za Srbije i Albanije? Pa to što se desilo nije smelo da se desi i to je jasno svakom ko je sportista u duši. Krivica ima na obe strane, naravno da je veća krivica na strani albanskoj jer su na jedan ružan način iskoristili jedan fudbalski sportski događaj da promovišu neke svoje bolesne ideje. FIFA je jasna i jedan od osnovnih postulata FIFA je da stadioni ne smeju biti poligoni za izražavanje bilo kakvih političkih stavova, a pogotovo ne ovakvih opravljaju mito o nekoj velikoj Albaniji ili bilo kojoj drugoj. Znamo da određeni političari danas leže u Hagu zbog neke priče o nekoj velikoj državi. Tako da je apsolutno nedopustivo i krivica za provokaciju njihove strane. A s druge strane, meni je izuzetno krivo što mi kao organizatori nismo predvidjeli razne provokacije i učinili sve da ostajemo mirni i pravi sportisti u ovakvim situacijama, jer bi onda sramota i bruka i sankcija bila samo na albanskoj strani. Mislim da je organizacija meča mora da bude bolja, da nisu upali navijači na teren. Ponavljam, krivice i sankcije bile samo na albanskoj strani. Ovako nismo izdržali tu provokaciju i sigurno će UEFA biti rigorozna prema obe strane. Moja neka procena i bio bih zadovoljan je da će UEFA odrediti odigravanje novog meča na neutralnom terenu bez publike. Ako prođemo tako, to je recimo nešto što bi bilo pozitivno za srpsku stranu. Bilo pozitivno za srpsku stranu, da se odigra novi meč. I to je nešto čemu se nadam, iskreno. Da li ste pratili ove svetske medije? Stiče se utisak da Albanci koji imaju jako puno novca, njihova mafija, da se tako izrazim, koja znamo s čime sve trguje i sa drogom i sa raznim drugim stvarima, ulaže ogromne svote novca i oblikuje međunarodnu svest putem najjačih medija poput CNN-a i ostalih ovih medija, ne samo u Americi, nego i u Velikoj Britaniji, Daily Mail i sad da ne nabrajam, Telegraf i ostale, koji su prikazujući fotografije sa događaja na stadionu Partizana prikazivali je, čini mi se, po 15-16 fotografija koje nama idu na štetu, a samo možda jednu, onu sa dronom, u našu korist. I naravno na gotovo svim slikama ističu Ivana Bogdanova koji je već prekinuo utakmicu u Đenovi. Ne bih ulazio u te teorije zavere, kako je ceo svet protiv nas i tako dalje. Mi moramo budemo svesni da smo kao domaćini bili organizatori utakmice i morali smo da preduzmemo sve moguće stvari preventivno, da delujemo da do ovih stvari ne dođe. Samo jednu stvar da je Fudbalski savez Srbije uradio, verovatno bi prošao mnogo bolje, a to je da je recimo preventivno delovao kroz izjave i pozive igrača, recimo da se pojavili kapiteni i zamjeni kapitena na RTS-u, na Dnevniku drugom, pozivom da publika dođe na stadion, da sportski navija, da je ovo samo jedna sportska utakmica, da pozovemo publiku da dođu, da pošaljemo jednu pozitivnu sliku u svet o Beogradu i na taj način bi poslali poruku da smo očekivali provokaciju s albanske strane. Jer UEFA upravo insistira na preventivnom delovanju od strane Fudbalskog saveza Srbije, a ne da dovodimo tenkove i naoružanje. Jer nije obaveza Ministarstva unutrašnjih poslova i policije da kordoni policije budu na terenu, nego da Fudbalski savez preventivno deluje i da upozori publiku da ako želimo dobro našoj reprezentaciji, publika ne sme pravi probleme, jer će biti sankcionisan i suspendovan od strane UEFA i FIFA. Mislim da je Fudbalski savez Srbije propustio jednu veliku šansu da preventivno deluje pre te utakmice. Pre samo kraja ovog razgovora još dva pitanja.
Doktor Terzić, u poslednje vreme i vaša deca su postala medijske ličnosti zbog svojih privatnih veza sa decom popularne pevačice Svetlane Cece Ražnatović. Kako gledate na to medijsko eksponiranje i pisanje o njima? Ne volim da komentarišem, nikad nisam ni komentarisao živote moje dece. Oni treba da rade svoj posao, oni su studenti, dobri studenti. To što imaju neke svoje veze, to imaju sva druga deca, međutim nose teret neki što su im roditelji medijski eksponirani, tako da bi se, ne volim to što ih ima u medijima, ne znam kako to da sprečim, ali ja bi se sudržao i komentarisao samo ono što se tiče fudbala u Srbiji. Za razliku od većine fudbalera i fudbalskih radnika, veoma ste obrazovani, doktor ekonomskih nauka, ako se ne varam, govorite 4 strana jezika. Kako ste se odlučili na taj korak da se izdvojite od ostalog civila, ajde tako da se izrazim? Pa kad sam počeo studirati, nisam očekivao da ću napraviti ovakvu karijeru fudbalsku kao igrač. S obzirom da su mi otac i majka fakultetski obrazovani, upisao sam fakultet kad sam imao 18 godina. Ja sam već sa 23 godine diplomirao na ekonomskom fakultetu, na državnom ekonomskom fakultetu, tako da sam posebno ponosan na to što sam diplomirao još kao aktivan igrač, kao mladi igrač. A posle to što se izdešavalo sa magistraturom i doktoratom, to je možda neka logična posljedica, a verujte mi, ponosniji sam na tu diplomu državnog ekonomskog fakulteta nego na sve posle te ostale diplome. 4 strana jezika, našao sam taj podatak, a to tačno. Šta govorite sad? Govorim engleski, ruski, mađarski i grčki. Mađarski, s obzirom da sam odrastao među Mađarima u Bačkoj Topoli kao dete. Ruski sam učio u školi, u Grčkoj sam igrao, a engleski sam morao da naučim zbog jednostavno posla i komunikacije. I doktor Terzić, na samom kraju još jednom ćemo se vratiti fudbalu. Znamo kakvo je trenutno stanje na tabeli, znamo i koji su ciljevi Zvezde, krenula je u podmlađivanje ekipe, čini se da to dosta dobro izgleda i da treba istrpeti igrače. Uostalom i Partizan je proteklih godina lansirao i prodao jako veliki broj izuzetno kvalitetnih i skupih fudbalera na tržištu. Da li i Novosadska Vojvodina po vama ima šanse da se ravnopravno uključi u borbu za prvo mesto? Da li će imati snage da preti Partizanu i Zvezdi do samog kraja? Pa Vojvodina je veliki klub sama po sebi, to govori njena tradicija i istorija. Vojvodina je dobro organizovan klub, dolaskom novog predsjednika Zorana Šćepanovića i novog rukovodstva stvari su postavili na svoje mesto. Imaju sreću što je i pre njih jednog kratko vreme Zoran Pavlović vodio klub, pa je lansirao i gurnuo dosta mladih igrača. Dobro je radila i omladinska škola Vojvodine, tako da je Vojvodina na dobrom putu da se dugoročno stabilizuje kao klub, pre svega zbog dobrog rada omladinske škole, njihovog skautinga i igrača koji danas igraju u prvom timu. Igra Vojvodine i rezultate koje postiže za mene nisu iznenađenje i sigurno da će se u ovoj godini priključiti u toj borbi za sam vrh tabele zajedno sa Zvezdom i Partizanom. Što se tiče Crvene zvezde, ponavljam, mislim da je Crvena zvezda na dobrom putu. Ubeđen sam da moramo istrajati sa forsiranjem mladih igrača. Kao nikad ranije, Crvena zvezda u ovom momentu ima plejadu mladih igrača koji će biti budućnost srpskog reprezentativnog fudbala. Moramo biti strpljivi sa njima. Samo jednu stvar tražimo od zvezdaške javnosti. Samo tražim vreme i strpljenje. Samo tražim vreme i strpljenje da bi ponovo Crvena zvezda igrala značajnu ulogu u Ligi šampiona. Doktor Terziću, ponovno hvala na izdvojenom vremenu i za gledalce SOS kanala. Hvala vama. Potpredsjednika fudbalskog kluba Crvena zvezda, gospodina Ivicu Tončeva, pitaćemo za njegove utiske povodom nedavnog 147. večitog derbija. Pa, zato je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu, zato što je uvek rezultat neizvestan.
Fudbal se igra da bi se utakmica dobila ili izgubila. Crvena zvezda imala u prvom poluvremenu 2 ili 3 100% šanse koje nismo iskoristili i obično onda kad ne iskoristi svoje šanse primiš gol koji niko nije očekivao ovako uz blagu grešku, mogu da kažem, našeg golmana. Zvezda je krenula u novu sezonu fantastično. Prvih nekoliko kola nije primljen ni jedan pogodak, bile su sve pobjede bez jednog primljenog gola. Najbolji start u istoriji kluba čak. Međutim, evo, sada je Partizan u prilici, ukoliko savlada OFK Beograd, da skoči na veoma velikih 7 bodova razlike. Pa dobro, ovo nije ni jedna trećina ili je tačno trećina prvenstva. Ja mislim da pre 2 godine, kada je došlo novo rukovodstvo u klubu, je Partizan bežao 12 ili 11 bodova i onda smo došli u derbi sa egal. Znači, bitka nije izgubljena, Crvena zvezda ide dalje. Ne bi valjalo da ideš samo napred, jer posle kiše ide sunce, posle sunca kiše i tako. Da li ste dali podršku sa svoje strane mladom, super talentovnom Luki Joviću, bez obzira na 2 velika promašaja na derbiju? Pa razgovarali smo. Veće šanse su bile da promaže nego da on je stvarno sa 16-17 najmlađi koji je debitovao na jednom ovakvom derbiju i sve pohvale za njegovu igru. Vidjet ćemo. Nadam se da sljedeći derbi daće gol sigurno. Da li se nadate da prvenstvena trka ipak nije izgubljena s obzirom da ima još puno kola? Ne nadam se, nego sigurno nije izgubljena. Znači, kao što je Crvena zvezda ima kiksove gdje je najmanje očekivala, sigurno će imati i Partizan, i Vojvodina i drugi klubovi. Znači, Srpska liga ili naše prvenstvo je postalo jako zanimljivo i svaka utakmica je velika neizvesnost. Favoriti su sve manje i manje. Da li očekujete da će Crvena zvezda nakon ovog poraza u derbiju uspjeti da se ponovo konsoliduje i da, ono što je najvažnije, već u sljedećem kolu pobedi ekipu Donjeg Srema i nakon toga nastavi da igra na tom pobedničkom koloseku? Ja sam siguran u to da će Crvena zvezda u sljedećem kolu sigurno pobediti. U ekipi ne postoji uopšte nikakva nervoza ili to je derbi, izgubljena utakmica, nesrećno i to je to. Vojvodinu ste pobedili u Novom Sadu, međutim Novosađani su sada iskoristili ovih nekoliko zvezdinih neuspeha i izbili na poziciju broj 2. Da, Vojvodina ima jako dobar tim, mi to cenimo i bit će teško sa Vojvodinom do kraja prvenstva isto. I kažete nam još, vaš brat ima, da tako kažem, čelnu funkciju u Radniku iz Surdulice, koji igra zaista sjajno u prvoj ligi Srbije. Neki vaš komentar, kako ste zadovoljni, pretpostavljam ste ponosni na njega? Pa to je moj rodni kraj, to vodi Burazer i moj bratanac i ja sam isto iznenađen da je ekipa na prvom mjestu i to bi bio istorijski uspjeh ako bi Radnik iz Surdulice ušao u prvu super ligu. To bi bio za ovaj kraj od Niša do Vranja, Preševa dole stvarno spektakl. I onda potencijalni dueli protiv Crvene zvezde. Pa da.